No, drodzy Państwo, sytuacja jest poważna. 20 października, 8:37, zawody grzybowe. Ścigamy się z panem Dawidem, który poszedł gdzieś tam. Kto w ciągu godziny zbierze więcej grzybów? Jest bardzo ciepło, bardzo ładny las, w nocy była pełnia, a rzekomo przy pełni nie tylko ludzie zamieniają się w wilkołaki, ale też rosną grzyby. Jak to śpiewali, zaczyna się cała ta akcja. Pierwszy tutaj zawodnik, przyklepujemy, bardzo ładny, równiutki, dość świeży. To zwiastuje dobre zbiory. Drodzy Państwo, nie pomyliłem się. Jest i drugi kolega. Tutaj na nóżce trochę pleśni, ale nie jest ani robaczywy, ani nic. Dobrze idzie, już dwa. Obejrzyjcie, jak jo się zarazki rozkręca, jak jo sam wparza. Oho, proszę Państwa, jaka tutaj tęga noga. Jedziemy. Klasycznie, bardzo ładny. Póki co bardzo jakościowo ładne grzybki. Ciekawe jak tam Dawidowi idzie, oby gorzej. Może nie grzyb, ale patrzcie jaki piękny. Jak poduszka z Ikei. Święty Bartłomieju, patronie od grzybiorzy. Proszę cię, daj mi ino jednego grzyba. Ale takiego, żeby miał 2 kilo. Kurczę, już jestem trzeci raz strollowany. O, takie coś. Kurde, łażą jakieś ludzie, mi wszystko wybierą. Dupca taka robota. Wiecie, pomyślałem, są małe, młode drzewka, może będą młode grzyby. I są. Młodziaczek. Ale tu ktoś rozkroił wariata. Na ilość może być ciężko, ale jeszcze zawsze można wygrać na jakość. Pierombol. Dobra. Tym wygrywam. Nice. Jeszcze ślimor przyczepiony. Piękny. No ten jeden to mi zrobił dzień. Jeszcze takie 3. Dobra, zostało 7 minut. Może nie całe. Muszę zobaczyć, w którym kierunku trzeba iść. I muszę wracać. Dobra. Trzeba iść tam. To wracamy. To jest niemożliwe, Mikołaj. Ty! No, powiem ci, ten... Zaraz, gdzieś ty był? No. Prawdziwki? No. Gdzieś ty takie Myślałem, a u ciebie takie... borowiki. Większość Tyś się takie tyle macie- naoglądał, słuchaj, tych grzybiarzy, co w tej puszczy zbierają. No. Ale twarde takie. No, ten to ci powiem... Twardy i to nóżka. No to nie wiem, no myślę, że tutaj uczciwie, Mikołaj, wygrałeś te wyzwanie, chociaż powiem szczerze, wkład nasz był prawie zerowy. No. Czekaj, ile przeliczmy sztuki? No. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 i pół. No to wygrana. pod względem Gratulacje. ilościowym. Jaka jest nagroda? Słowo uznania. Aha. Można powiedzieć dogrywka. Muszę chyba nowe buty sobie kupić. Mokro w obu butach. Ale weszliśmy w taki całkiem inny las. Tam płynie taki strumyk, nazywa się Zimna Woda. I powiem wam, jak spojrzę tu, no takie zielone pastwiska. Może tam się pasą gigagrzyby. O cholera, widzowie. Takiej zwierzyny toście się nie spodziewali w tym klimacie. W sumie ja się spodziewałem. O, jest tu koleżka. Lekko dziubnięty, ale niezły. Ale piękny las. Trawa równiutko, jak wygenerowane dosłownie z generatora lasów. To jest chyba tak zwany maślak pstry, o ile się nie mylę. No takie momenty lubię. Pięknie padające słońce i widzę odbicie w pięknej kapelce. O proszę, jaki zawodniczek. Tu znowu w takim uroczym miejscu atakuje taki sympatyczny kolega. O proszę, jaki ładniutki. O proszę. I kolejny tutaj sympatyczny koleżka. I tutaj obok drugi taki maluszek. O, jeśli mnie oko nie myli, nie myliło mnie oko, patrzcie. Przyrośnięty do szyszki. Taki ciekawy okaz natury. No, proszę Państwa.
O, ale głęboko. O, siedzi. O. Aha. Jak mnie takie coś nerwuje. Siedź tam i... No ludzie, ale... Paulanera München w lesie wyżreć? Proszę, powiedzcie, że to jest normalny ludzki grzyb. Nawet cię nie chyca. Pfu! No, słuchajcie. Ryzyk, fizyk. Oby w grze. O! To nie jest koniec wojny. Ciąg dalszy nastąpi. Słuchajcie, Dawid podzielił się ze mną swoim zbiorem. Piłem jakiegoś morszczuka argentyńskiego. Masło. To się zrobi na maśle z cebulą. Fajny sos, kartofle. No tu potem coś można jeszcze. Dobra, bez przeciągania. O! No. I bardzo sympatycznie.